Байгша ондо Морихэй Райватын баледэй һургуули 10 жэлэйнгээ ойн баярые Буряадай оперо болон баледэй театрай тайзан дээрэ тэмдэглэбэ. Тус тоглолтодо оперо болон баледэй театрай һургуулиинхид, хатарай колледж, Москваһаа ерэһэн ехэ театрай айлшад, хүүгэдэй жэшээтэ «Булжамуур» болон «Акварель» ансамбльнууд, гадна тус һургуули байгуулагша Морихэй Райвата гэгшэд хабаадаба. Очень рады, что вот ещё из Большого театра мои друзья приехали. Одну сцену мы можем показать нашего праздник. Вот, так что я очень уверенно и ожидаюсь такой праздник в Бурятии, в Улан-Удэ. Хатарай һургуулиин нүхэдһөө гадна тайзан дээрэ элдэб наһанай һурагшад, баледэй ерээдүйн одод абьяас бэлигээ харуулаа. Я занимаюсь балетом уже 9 лет. Мне очень нравится это искусство. Ойн байрай тоглолтодо һурагшадай түрэлхид болон түрэл гаралнуудынь амаршалгын һайхан үгэнүүдые хэлэхэеэ, дэмжэхэеэ ерэһэн байна. Би мүнөөдэр хадаа энэ гоё театр, дүү басагаяа харахаяа ерээд байнам, дэмжэхэеэ. Тиихэдэ минии басаган уже хоёрдохёо энэ тайзан дээрэ хатархань. Тиихэдэ ехэл баяртай байна. Мүнөө 5 наһатай болоһон, жэлһээ үлүү Морихэй Райватын һургуулида ябадаг. Тиигээд ехэ дуратай хатарха, ехэ хүсэлтэй, балерина болохо гэжэ хүсэлтэй байна манай басаган. Тиигээд бидэн мүнөөдэртөө бүхы гэр бүлөөрөө ерэжэ, дэмжэжэ байнабди. Театр тэрэ үдэр шухала удхатай һайндэрэй оршон байдал тогтоо гэжэ тэмдэглэтэй. Ерэһэн айлшад дурадхагдаһан тоглолто сэдьхэлээ ханан хараһан байна. Доржо Мархаев, Иннокентий Тубаев, Буряад ТВ.